A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zidna 'ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa naf'ana bi 'ulumihi ya rabbal alamin. Jadi pada malam ini coba kita belajar sedikit masalah ataupun hal-hal yang perlu kita ajarkan kepada istri kita, di mana supaya mereka tidak menyalahi daripada peraturan ataupun aturan ataupun sikap-sikap yang bisa membawaki mereka kepada durhaka kepada kita suami. Jadi setelah kita mengetahui akan kewajiban kita sebagai suami, maka wajib pula bagi kita untuk mengajarkan akan segala isteri-isteri kita untuk mengenal akan adab-adab yang dimana dengan adab tersebut bisa membawaki mereka kepada taat akan suami, dan dengan sebab taat akan suami maka mendapat mereka itu akan keridaan suami, dan dengan sebab mendapatkan keridaan suami maka mendapatilah mereka itu akan ridanya Allah. Karena ridanya suami ridha Allah bagi istri, murkanya suami kepada istri maka murkanya Allah kepada sang istri tersebut. Maka kan keilmu tetapi kewajiban kita yang mentang. Tetapi ilmu yang wajib diketahui oleh seorang isterinya juga wajib bagi kita untuk tapurna kepada isteri. Baik awak tahu kita yang naik tepu si pakak mulha tapi. Dia urau pakak mulha. Nyan je ke dah? Dah usai. Maka malam ini yang kita pelajari itulah adab-adab yang perlu dipelajari oleh seorang istri dalam mengikuti segala kewajiban yang wajib ia lakukan terhadap suaminya. Benar. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun adab yang lazim atas isterinya memelihara akan dia itu, maka iaitu beberapa perkara. Maka adab-adab yang lazim atas seorang isteri memeliharakan dia, maka iaitu ada beberapa adab. Setengah daripadanya wajib atas isterinya taat akan suaminya, yakni wajib atas isterinya itu mengikuti perintah suaminya itu. Barang apa perintahnya yang tiada membawa kepada maksiat. Jadi yang wajib pertama kali oleh seorang isteri mengikuti akan segala perintah suami. Apapun yang diperintahkan oleh seorang suami, yang perintah tersebut tidak menyalahi dengan agama. Tapi kalau perintah tersebut menyalahi dengan agama, maka tidak wajib bagi seorang isteri untuk mengikutinya. Jadi walaupun perintah tersebut bukan perintah tentang agama, yang seorang isteri tetap wajib mengikutinya. Misal lagi tanya tak pegah baji. Nya uranyo ikah baik kajak saho kadu inai rumah, nya wajib taat. Hanjit melikat katanya ijih pidibit. Melikat katanya tadi biar dah minta rezeki, ijih hitibit yang minta rezeki cik. Ya hanjit. Menya tanpa izin katanya, maka musihah hanjit tebit perumah katanya. Apabila ketebit maka merempok dosa.
Pajan gadah dosanya sampai gua lembak rumah. Yan baru gadah dosa. Maka le katanya untuk menjaga seorang isteri, maka wajib kita perintahkan apapun hal tersebut yang tidak membawaki kepada maksiat. Jadi kalau perintah kita membawaki kepada maksiat, maka tidak wajib bagi seorang isteri untuk mematuhinya. Misalnya tak pegah lagi katanya, dia tak cok gajian misalnya. Tak kun bak perumah, boyak tak terbiak upur lak. Ikut le perumah kabeh bang, je tajak. Tak pegah baji tapi bek kathuk baje-baje raya-raya tat menan, mugru-gru tak hi ku. Kibancit kathuk baje-baje yang agak ketat-ketat bacut. Jadi long hotel kubakah pi gairah aku hotel igop gagap perumah long. Nyan munya lagi nyan perintah kita yang hotel tertibit na wajib diikuti le perumah. Hana. Apabila diikuti maka berdosa. Jadi lagi tanya lako munya perlihat kalan akan burumah katanya. Bek hotel tabau luar, poci rumah. Baik ke le perumah tu. Ilung bang hawa lu nuk blo baje yang ketat-ketat bacut. Blo je pegah nam dalah. Tapi dengan syarat bek pakai bajanya terbit luar rumah. Mempucit sok bajanya dalam rumah dengan kita nam dalah. Kadang lagi tanya hawa cik tanya perumah hotel malam ji lagi preti cinta. Silakan. Nam dalah. Tapi bek you pelumah bagap. Pelumah badro teman-teman. Misalnya perumah katanya galak goyang TikTok, bek bak HP ika katanya you goyang nam dalah. Makanya wajib le katanya wasiro laka menjaga akan hal keadaan seorang isteri daripada perkara-perkara yang membawaki kepada dosa. Jadi yang inti dan pegah putar, seorang isteri wajib mengikuti perintah suami. Yang perintah tersebut tidak membawaki kepada maksiat kepada Allah. Kan? Dan tiada harus perempuan itu menyalahi akan suruh suaminya itu. Atau tegahnya. Dan tiada boleh bagi seorang isteri menyalahi daripada perintah suami. Maka tidak boleh. Apabila seorang suami sudah memerintahkan A kepada seorang isteri, maka tidak boleh disalahi oleh seorang isteri tersebut. Maka tidak boleh dia beradu argumen dengan seorang suami. Tetapi kalau di dalam hal yang bisa menimbulkan ketaatan kepada Allah, maka itu diperbolehkan untuk berargumentasi. Asal jangan saling memusuhi. Misalnya katanya, kita bedah tak semayang. Nyai puga katanya, bek tiap perintah lah katanya. Nyai long ku bek ke puga-puga long untuk semayang. Nyan je dosa tu. Nyan nak wajib nyan dibantah perintahnya wajib. Nak wajib diikuti nyan hana. Pula mesti katanya tawa tilat malam. Poh 2 baru tawa. Tak puga perumah tak pegah. Nyai long kuno bah. Bek ke puga-puga sampuan subuh tu. Ikut le perumah man semayang subuh. Ada semayang subuh pi bek ke puga. Kah wajib kah teruti perintah long. Nyah nak wajib. Jadi dia katanya bek truk bak water semayang han tapi pugau. Malahan kita harus bersyukur apabila ada seorang isteri yang mau mengingatkan kita tentang ibadat. Makanya kalau kita merasa diri kita malas dalam berbuat ibadat, maka perintahkanlah isteri kita untuk selalu berdoa di kepala kita. Nya insya-Allah dari ibadat. Mesti kira-kira ada tu pada ibadat pegah ba rumahnya atai kam doa ba bineh ulai long ba. Nya ada yang doa. Pula ada sebah semayang uji hilang kamar na hidup aja le semayang hidup aja ba ulai katanya betul dengan punyuang katanya bacut. Ya Allah, ni pugot akailah kolong ya Allah. Bergetem semayang ya Allah. Tayu ang sebah tapi. Mam yana mesti beliau ni pelaku game nan ba ulai tu kam alem gedo ci dia. Teman ni yang je ke masalah orangnya kamanan. Pocit perumah dengan kita yang tentu 2 tu.
Ibu dah poh-poh limong tapi semayang nyan kena ambil sabah macam itu. Maka le katanya wajib purna kepada perumahan. Kah tak purna le katanya baik larang perumahan katanya wate yak tuntut ilmu. Dan dukung kiban dah dukung. Perumahan katanya wate jak ber ada je baik mengganggu ji tengah purna kiban jarak. Nyo le tak susah le katanya malam uro pitai lanya. Katanya tak kira di rumah. Ijak beut. 2 jam thagai. Dari poh 2 mesti ke poh beut. Ikun le rumah nyo ni jaga sinya saya abuh hilung ku jak beut. Pun takเคย tanya munya hana kabar ji bek kajak beut tu. Itanya pun dah buka tak kira di rumah. Tapi hijak beut teruk kena. Aduh lalai ngana. Teman leweknya kacarang. Pun carang lom pegah haji wate jak beut bayun. Yang banyak-banyak bayun juga. Teruk kena ikan ayun cilok lain kamu nak tengok habis. Maka haji le katanya nyan wajib jaga. Monya le katanya wahana ta purna perumah tu maka nyan akan berdosa. Tanggungjawab kita raya sudah lekau. Kita seorang suami maka tanggungjawab kepada keluarga itu besar. Monya urinang hana susah untuk damang syurga. Hana agaknya untuk damang syurga. Apabila ada 4 syarat pada seorang isteri maka masuk syurga dia. Tapi kalau kita suami belum tentu. Apa 4 syarat yang harus dipenuhi oleh seorang isteri? Yang pertama dia menjaga solatnya, yang kedua dia menjaga puasanya, yang ketiga dia menjaga akan auratnya, yang keempat ta'zim kepada suaminya. Selesai. Masuk syurga dia. Tapi katanya lah kau yang ginam kerat. Yang pertama payah dah jaga drawat ilih katanya. Yang kedua jaga perumah daripada kemaksiatan. Yang ketiga jaga anak daripada kemaksiatan. Yang keempat daripada menghasilkan belanja yang tiada membawaki kepada haram. Nyanyi tengok juga dia. Ubir dia. Baik tak fikir lagi katanya. Apabila kalah tak mana kabireh gelap. Nyo pula mana kita yang gana rinyun. Thithon tinu. Naik di mereka hom penyuang ni. Pegah le promahnya bang tak pujariang bacut. Hana pujariang. Go pegah le Nabi makin le umat makin ketayang le Nabi, makin galak le Nabi. Laba dan jula gena. Itanya pada pegah. Alanya muta pegah di le katanya hana pre kam pep. Hana pre kamu pat. Di mana demaji? Pekerjaan rumah yang harus diselesaikan. Alinya dihira katanya, alinya dihira anu katanya, telat masak bu kata le kepok kana-kana. Engkau menan dia kah? Tawa kerja tayak mudodoh katanya, tawa kerja tayak mudereh katanya, ban tawa rumah poh tha tawa kalau masak bu. Hamengeh tu. Mengeh tu. Tapi nak tuan pernah dah sadari rumah lu rumah puai pegaut. Anak 5 anak kubah baji lagi anak rinyun. Tengah herah iaknya kai tuh je. Tengah herah je kai milha tago je. Nyam nya tekedi thiura mentai keun le rumahnya bang uronyo ni jaga ni ira ni hilung kuat kerja thiura. Nya wa tewo ji muthaboh anak mi rumah. Terus ji rumah tanya katanya, "Ho anak mi ya? Ho anak ku tu ho." Bayar perintah je ujung tampung Sabah, ujung Jambe Sabah. Pakat bem tepat itu. Karena ane miap menjaga tepat di time pakai. Nya harus tak maklum itu. Maka je punya di telat masak bu tiga ke bem pepet. Watai irah baje je tiga ke butatim cucu itu. Lihat cucu je butatim ada itu. Cuman jaga mentang. Tetangga kita yang ambil sebab macam kita yang nyai nah maka ji udik kita yang punya tahu udik ngurung bangai punya tahu udik ngurung carang hana masalah tapi nyo bat tahu udik ngurung bangai nah pakon bantah de jai dia kai keun ji nyan daster yang kadenya katuk ikah bu ikut pakon kai pikir dia lagi urinang kata pu buat urinang
Padahalnya rasa untuk saling menjaga. Walaupun seorang isteri itu wajib mendapatkan akar ridha seorang suami. Maka bersalahan apabila seorang isteri menyalahi daripada perintah suaminya yang perintah tersebut tidak membawaki kepada maksiat. Kenapa seorang isteri wajib mematuhi segala perintah suami dan tidak boleh menyalahi daripada perintah suami? Karena berkahwin itu satu bagi daripada beberapa sebab yang menjadikan kehambaan seseorang. Maka jadilah isteri itu seperti hamba bagi suaminya. Jadi dikarenakan dengan sebab berumah tangga, itu merupakan salah satu sebab bagi seorang isteri seolah-olah dia sudah menjadi seorang hamba bagi seorang laki-laki. Bukan yang bermakna derajatnya seperti derajat hamba. Tetapi seolah-olah. Seolah-olah apabila seorang isteri sudah berumah tangga, maka dia seperti posisi hamba. Maka seseorang yang sudah menduduki posisi hamba, maka wajib patuh kepada tuannya. Apabila seorang hamba tidak patuh kepada tuannya, maka seorang hamba tersebut sudah berbuat kezaliman. Maka dikarenakan itulah wajib di atas seorang isteri mengikuti segala perintah suaminya. Ini wajib. Makanya wajib kita ajarkan kepada isteri. Kalau memang dia tidak sanggup mengikuti segala perintah kita, maka jangan jadikan dia seorang isteri. Nyamanan. Ada yang perlu ditanyakan? Thằng cả cái uổng đường bây giờ. Lau jian được uổng á. Bên cerah ya. Nah, boleh tanya enggak? Hai put ada yang manggu cika tu hari nang mandu. Nya betul. Tu hari nang. Nya kena ngati tanya pilih bemayan. Nya dikarenakan kena ngati hari nang maka katanya santai-santai mendong ah. Demikianlah disebut oleh Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Seperti itulah yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali di dalam kitabnya Ihya Ulumuddin. Dan lagi sabda Nabi SAW, apabila mengerjakan perempuan akan sembahyang 5 waktu dan puasa ia akan bulan Ramadan dan memeliharakan ia akan faradnya dan berbuat taat ia akan suaminya, niscaya memasukkan ke dalam syurga Tuhannya. Engkau jelas. Jadi kepegah oleh Nabi, apabila seseorang isteri menjaga akan sembahyang 5 waktu, sembahyang sehari semalam 5 waktu dia jaga, tidak pernah dia tinggalkan, kecuali waktu-waktu yang diliburkan oleh Allah. Mana seperti haid, nifas, wiladah, itu hal-hal yang diperbolehkan dalam agama untuk meninggalkan solat. Bahkan haram untuk melakukan solat. Dikarenakan dia dalam keadaan berhalangan. Selain daripada hal-hal yang sudah ditentukan oleh agama untuk boleh meninggalkan solat, dia tidak pernah meninggalkan solatnya. Dan dia tidak pernah meninggalkan puasanya, yaitu puasa-puasa wajib. Maka manakala seorang isteri berpuasa dalam bulan suci Ramadan, sudah pasti dia meninggalkan solat barang 6 atau 7 hari dalam bulan puasa. Kenapa? Karena dia datang bulan. Tetapi puasa tersebut wajib dikatanya. Maka tanyakan kepada isteri-isteri kita, puasa yang engkau tinggalkan selama bulan suci Ramadan, yang puasa tersebut engkau tinggalkan karena engkau datang haid,
sudahkah engkau qada atau belum? Itu perlu ditanyakan. Kenapa? Supaya ada syarat yang kedua bagi seorang isteri untuk bisa masuk ke syurganya Allah. Karena memang sudah lazim kepada seorang isteri pasti setiap bulan datang haid. Maka dalam bulan suci Ramadan juga datang haid. Maka puasa yang dia tinggalkan 6 atau 7 hari pada kebiasaan, sesudah daripada bulan puasa wajib kita tanyakan, sudahkah engkau qada atau belum? Nyo jangankan tanya jih kali qada atau belum, ada yang draw ditinggal belum tak qada tanya. Nya kiban caranya. Katanya uragam, hana cerita hana tinggal puasa, pula wate muda-muda tu. Wate mentang ada tebiatnya tikana awak tagu Indomie bak kedai. Di kedai mutuahnya pihiji dalam bulan puasanya kai depu goi puasa bulannya paling jai po Indomie. Maka si kai depu ju langganan coro katruk kena ya tagu Indomie. Nyan puasa-puasa yang kita tinggalkan semasa dulu, sudahkah kita qada atau belum? Mandam hari ini hayabi mengkali lomboh pidiah puasa orangnya, je denda bayu. Je bayar denda. Bayar denda bukan menghilangkan kewajiban untuk mengqada. Yang qada tidak wajib. Adapun bayar fidyah itu untuk membayar denda. Kenapa? Karena Allah sudah memberikan tempo dalam 1 tahun untuk mengqada puasa, tidak kita gunakan untuk mengqada puasa sampai berselang tahun, maka wajib bayar fidyah. Dikarenakan kenapa? Karena kita meringankan qada tersebut. Maka tidak hilang kewajiban mengqada puasa dengan sebab membayar fidyah. Maka wajib kita ajarkan kepada seorang isteri, puasa yang engkau tinggalkan selama engkau dalam bulan suci Ramadan, sudahkah engkau qada atau belum? Nya wajib tanya dia. Nyan punya ketanya nak sayang tu ke rumah. Kepu. Di ketanya kadra tu nit bak tapu buat ibadat. Coba ketanya tak usahakan jangan sampai di yaumil mahsyar kelak. Jangankan untuk menolong diri kita sendiri, tetapi ditambah lagi dengan beban keluarga. Makanya kalau kita sendiri yang kurang berbuat ibadat, maka jagalah isteri dan anak kita daripada ibadat. Kepu minimal singgah uro akhirat, hana payah tak tanggung lihat awaknya. Kasih mengatakan teman-teman. Nyokan ni tayo leh draw tu hana promo pihana anu pican nyan thingoh bantaboh pundak atih kita. Walaupun kita sudah memegang yang namanya tiket syurga, maka haram kita memasuki syurga apabila ada anak dan isteri yang kita lalaikan di alam dunia. Maka besar kewajiban seorang suami. Jadi kalau memang kita mencintai isteri kita dan menginginkan dirinya menjadi permaisurinya kita kelak di dalam syurga, maka jagakan solatnya dan puasanya. Jaga. Tapukah dia tengku purmoh long masalam dunia iji igoi watai jeb iya awai truk igo ngam bibi hai boneng. Kulit ji ngam punggung kanan begitu tahu hitam. Mungkin teman dia ke permaisuri. Mungkin teman dia ke bidadari. Walaupun jelek jasad isteri kita di dalam dunia, tetapi di yaumil mahsyar kelak apabila dia memasuki syurga, maka dia akan menjadi panglimanya bidadari. Dengan bidadari lebih cantiknya dia. Walaupun di alam dunia hiurok mutiga itu. Nyan pih malam pakan demak tak malam nengku kupula lampu. Kahan dia tak uji, ka tak tapi punya tak punya hu lampu hai tak. Maka ji menyena anak katanya yang karya, anak gadis katanya yang lagak rupanya bek sagai-sagai pula.
Pakon imamah kebiasaan yang selamat seorang wanita, walaupun dia keluar siang dan malam, apabila posisi tubuhnya 1 meter dan badannya seperti drum, nyan kebiasaan selamat ni. Panjang je 1 meter kuta, badan je hubi drum, alinyan muka hitam, igoi boneng, nyan je pelih je orang malam. Hana satu wong ni. Hana satu wong. Tapi punya badan je laga, orang je raya, muka yang hana laga, na waktu wong. Kiban cara itu ku, itu muka. Taban lagi katanya putreng ke buah clear ide higli. Baik gerok-gerok ke bang ke tatuk nama tai baik dihiu jalan. Nya munancit, menyana katanya. Baik lagi katanya tergoda dengan satu martabak 5,000 yang dibawa kepada kita, kita berikan martabak yang puluhan juta kepadanya. Nya baik tanpa menan dah. Bahaya. Maka apabila kita sayang kepada istri, jagakan sembahyang 5 waktunya dan jagakan puasanya. Dan memeliharakan ia akan farad. Makna memeliharakan akan farad, memeliharakan auratnya daripada orang yang haram melihatnya. Mandengku kah hanam daleh rumah haji hanai esok jilbab. Nya lam rumah. Tapi apabila kai terbiak luar rumah, wajib you pakai jilbab. Wajib. Bahkan karena auratnya yang boleh dilihat cuman pada suaminya, bukan pada orang selain daripada suaminya. Bedanya pergi bangga tu. Adengku punya pakai jilbab. Hana deh lah wainang long baru leh di bonding oh. Hana deh lagak lah bak agak patai kalam perumah long. Lagak kon gop yang kalen, perlai kalen ketemu sangat. Makanya ketika kita mencari seorang calon istri, jangan carikan kecantikan yang dilihat oleh orang, tetapi lihatlah kecantikan yang kita lihat sendiri. Kenapa? Karena yang menikmati kecantikan tersebut bukan orang lain, tapi kita sendiri. Jadi menurut roh tekalaga, bu hana laga bukan hegop, sri bego gede hana murusan deh. Kanji yang perlu kalian perumah deh. Tapi kita yo. Tema watet anak mita perumah laga kalian roy le. Watet anak mita perumah tu bulage preti cinta. Cilu roh deh nahi Salman Khan puhana. Watet dah luhdro tu hi tidoyo tak mita preti cinta ham rumpau. Ham rumpau. Jadi relatif lah bagi kita tengok. Yang duduk yang kata temenya kajetnya je putimang je. Cuma punya kahut di lain. Silakan nanti nama mampu. Boleh. Kena reman kita magam sangat. Kira-kira hampa. Labon je lah. Boleh. Mampu silakan. Mahana rida permohon ku hana urusan dengan rida ji. Tengok dah jaga keadilan silakan. Dah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabat tu lihat jaga farad. Yang keempat, berbuat taat kepada suaminya, taat kepada lako. Yang taat kepada lako, apabila seorang isteri taat kepada suaminya, apa yang diperintahkan tidak pernah disalahinya, apa yang diinginkan tak pernah dihilangkannya, maka dia masuk kepada syurga. Dumna tingkat wajib kepatuh li perutidra perumah kepada lako. Apabila seorang isteri melakukan puasa sunat ketika suaminya tidak mengizinkan, maka tidak sah dia puasa sunat. Ikut li perumah ilung orangnya ke puasa bang ber. Tak kali tanya, baik ke puasa ilung cok orangnya perlai kekahnya krek tak badan ku. Nyan hanya puasa je. Menancit buat sembahyang sunat. Lihat sembahyang wajib, ini sembahyang sunat. Itu yang hai dah preh. Bah mana kali kena leh bah menaik kedah. Nyan je pegah baji, baik le sembahyang sunat, kena wajib atas tempat wajib ke bah sembahyang sunat jak pada tempat nyandum wajib diikuti oleh seorang isteri.
Teman lagi tanya yang baik dua bismillah kan. Apa? Wate kata ni labon. Bismillah baik dua. Kah hanya adalah bismillah baik dua. Kah? Allahumma salli alaihi wasallam. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila menyeru laki-laki akan isterinya kepada tempat tidurnya, maka tiada mau datang akan dia, maka bermalam suaminya marah atasnya, niscaya melaknat malaikat akan dia hingga waktu subuh. Jadi ada hadis Nabi yang mengatakan, apabila ketika malam kita menginginkan akan dirinya untuk hadir bersama kita di atas tempat tidur, maka dia enggan untuk mematuhi akan keinginan kita, maka segala malaikat akan melaknat dia. Yang gelaknat perumah katanya oleh malaikat. Munya tergedi waktu ada pakat haitim. Teman lagi tanya lah kau. Oh waktu ada pakat, kalen nilai kondisi perumah. Ino ahuroi ji mengungkap hai teme pulih. Mi mano kadang-kadang hai teme. Tawa katanya poh leh malam. Cik baru si jam tengut bak dihira anak katanya baru habis tengut. Tawa katanya tak pugo tengut ji hilam tak perkaru ji nyan baik. Jaga wate. Jadi punya kira-kira untuk malam katanya nak keinginan pegah bak perumah. Nyuruhnya baik hek tak ke apa? Hanya wate malam wa bawai becut. Mana? Sampai jaga cik lagi tanya. Baik terpegah hati perumah long tiga hai bi tengku. Warga minggu tiga hai bi. Ngan jalah dah tu. Tawa pi poh-poh le malam, ciwa bawai becut. Puih hana anak mi le bergepas, ya ini. Karena butuh waktu bagi kita seorang suami untuk bermanja-manja dengan seorang isteri. Yang perlu. Perlu dia untuk tak bermanja-manja dengan isterinya perlu. Bahkan karena ketika kita bermesraan dengan seorang isteri kita, yang isteri tersebut sah menurut agama, maka rahmat Allah akan turun. Pulang waktu tadu agetanya tak berpandang-pandangan dengan perumah. Itanya tanging ati ji hingga ngati katanya dengan tangingnya mutamah cinta katanya karena Allah. Iji ikalan katanya mutamah cinta karena Allah. Inan rahmat Allah itu. Boleh malam tunggu. Angku. Tak pegah baji hanya minta rahmat le cikala dulu. Bo pernah kalan la boleh malam. Nya watai babah ke katanya pintan katanya malam ke ji. Hai kapal le malam je nak lumpoi kamu leboh yang kalewat. Tetapi nya mudah depui nan rahmat Allah. Ngejit baik malai tanya watai mengiang-mengiang dengan perumah. Pakang ngai nanggap dah jenguk tepi-tepi, pakang inang drone ai dah jenguk. Dia kanya kadang-kadang baik ke perumah baik kala dia katanya cakap paling ke pu jengak-jengak telung ah. Putanan dalah balung. Kamunan dia. Padahal berpandang-pandangan dengan seorang isteri, maka di situ akan turun rahmat Allah. Benar. Ya? Nah, boleh tanya kan? Bismillah. Allahumma shalli alaihi wasallam. Nya kiban, nah boleh tanya dia? Mbak Olen natih pertanyaan Pak Sabah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Punah durhaka seorang suami terhadap isterinya? Dah. Gimana durhaka? Ketika tak ilahnya seorang isteri durhaka kita. Ketika kita menelantarkan akan nafkah kepada dirinya, maka durhaka kita. Nya lagi katanya aura gaduh batai tepi-tepi. Nya ni perumah katanya bunga hijak semulai, semulai tupah semurah bagap ikubah peng kan. Rumah tak kei tanya orang 2 kilo marbe. Itu rai kira di rumah. Nah durhaka ni durhaka. Durhaka. Karena yang wajib mengira nafkah kepada perumah katanya, tapi hunya kembali perumah yang kira nafkah kepada katanya.
Adab nak kira tewa rumah mathak bubu nacitnya tewa rumah pergi peh ada gombulam. Itu yang empat lah tempat kira tu. Nyan je. Jadi punah durhaka seorang suami durhaka apabila menelantarkan kewajiban yang sudah dipundakkan kepadanya terhadap keluarganya. Ya, menan. Ya. Nyapa padu nak piuh Melayu. Karena nak agenda dalam dia kan? Ya. Pukul 8 Walid pihak ke apa? Yang tanya ke buah kena dia. Haun dia dah piuh dia. Makanya mah rahmat cik bagi long hana ko ke dia peluasan beklang, ya ko peluasan beklang ke mandua tengut. Aidil Saputra. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Mohon izin di dalam kitab ibaratkan satu mod yang gure urang gatin. Kira moinya masa padum kirajit. Yang kiban mata. Nafkah suami terhadap isteri. Dalam kitab naga pegah. Nafkah yang wajib diberikan oleh seorang suami kepada isteri apabila dia kaya, maka wajib nafkahnya padum satu mod satu mod punya surah katanya pada Walid lemo punya surah katanya berarti hari punya urang pertengahan satu mod setengah hari punya urang gatian setengah mod nyan punya lagi nyan istilah haji mana? Monya tempat magun katanya beda-beda. Nya wajib tak kira nafkah gamnan. Iji himagun kedro itu dro, itanya ta magun lain. Nya wajib nafkah manan. Tapi monya sapat, itanya wainan ta magun iji hinan anak katanya hinan nya gugur nafkah benar. Gugur nafkah benar. Iji hinai pa jobu, tanya pihinan pada punyan, anak katanya pi dapunyan, taboh kanatnya nda maguan. Nyan berarti gugur nafkah benar. Jadi puan da pa joh tanya nyai pa joh iji. Puan da puan nyai ta kuan. Nyamanan. Sedekah permoh ke suami mungkin gore. Nya. Lebihnya karamel dina yang temu sedekah monya na urang yang galak sedekah ke benang kelako. Nya di kamu lako insya-Allah mentim dama. Cuma yang dekanya imita sedekah bagi dia tapi ya ini jerak dia. Cuma menjadi ada kawin dua ni perumahannya tapi bi sedekah dia tapi nyan nyan tiap. Dek Cut, Assalamualaikum Waalaikumsalam. Seorang isteri harus patuh pada suami. Jika suami menyuruh isteri pada hal yang Allah larang, apa isteri harus turut juga? Terima kasih Habib. Tidak boleh ikut. Apabila perintah tersebut menentang dengan ajaran agama, maka tidak wajib dipatuhi. Mamnya hantar patih dengku gedram tu bergedram iki de. Nyam hantar patih ke yang pegah gedram tu. Kiban kakak bergedram iki de. Pulang syurga seorang isteri di bawah telapak kaki suami. Kejek tanya tiga nah awak ke syurga. Nyawa syurga apa dua tepak dia. Ya, menang. Dah? Tak tahu wainang dari nikah na sebab lafai nikah ke ngentrom ngembaba. Cuma dia hanjit gatha-gatha dengan berumoh. Dan lagi tanya bek wate bungeh menan bungeh langsung tali hanjit. Durhaka promo kepada seorang suami ada tahap-tahapnya yang wajib kita lakukan.
Apabila seorang isteri sudah durhaka kepada suami, wajib jalan bagi kita yang pertama nasihati dia. Binasihat leh. Lihat tapi nasihat hancit mubah, maka tinggalkan daripada tempat ketidurannya. Baik tepat. Ya lain dengan dia 2 malam. Tak lain hancit mubah durhaka ji, maka gugurkan nafkahnya. Baik bi nafkah ju, baik lahir maupun batin ju, baik bi ju leh. Lihat lagi menat hancit mentamah durhaka ji lam. Berarti cok langkah yang keput putar poh. Poh perumoh yang pohnya hana mewaki kepada cedera. Baik sampo patah pai hanjut ci. Kiban cara coknya purih-purih juk mu 7 nu cidrinya babak putih hilai melimangga. Tapi dengku ada tapoh haji 3 limangga balah poh katanya. Nyan urang gemenan hari empoh. Boleh kita memukul isteri apabila dengan sebab yang kita pukul tersebut membawaki kepada taubatnya. Tapi punya dengan sebab tapoh mutamah durhaka ji ngan katanya hari empoh urang gemenan. Bahkan karena hana faedah daripada pohnya. Nyan kalau gemenan maka jatuhkan kepadanya talak 1. Jangan langsung 3 dia. Bahkan punya langsung leh yang kam ramah je dia. Mata dia saya leke pun ibana tu. Ji lake ke de. Hana pu. Mana kenya yo ku taliak kah tha, ikun dia rumah tanggung bang, ci bubuh lemnya beheun ikun. Nya tak pegah baji, nya urut halung ka urut hangka. Bedanya hotel pancing dia pitur pancing tu. Mai pegah tanggung bang tha, ci dah boleh. Tiri bet ke dia, nya bangai dia. Kiban cit putra ni le thai le. Lưa pu lưa tha, nya cia mula tha lem 3 minggu. Mesti noi tanyo no di G2 cia kena lam salah lem 3 minggu kiban hi hotel malam. Nya tak hatuh keramik inan ngau ubat jamuk payah damita ngan tapoh-poh nyamuknya. Mangat. Man kira lagi mana engku nyo kasih 3 minggu hana can lagi lam thot. Lam thot pegah nyo kata kalau puan lam bak nikah lung be. Kata. Kaji lam inan. Man engku haitep hana urutan ji hitem. Karena syarat rujuk hana gesyaratkan berida seorang isteri hana. Walaupun ji haitim yang ji ketetap kaji ke perumah katanya malam. Mahang ketem ya hai hana murtang ayah ke ayah ji dalam kawin. Karena seorang ayah hilang tanggungjawab kepada seorang anak apabila anak tersebut sudah dinikahkan dengan orang. Ngan baik dalam segi rumah tangganya ataupun dalam segi segala bidang tentang anaknya. Nya hana jemput tangan le tanya lak ketemu ayah. Benti kata telefon hai nang hai kawo saya akan noi lum perlehat. Ika de lako ngemput tawo nyo peng tan bek kawo. Hang kata de lako nya kacau lako ketipak lang kruang ke bak long hai biwo. Hana urusan ke teo. Jadi wajib patuhi perintah suami. Nya ke le suami bek nuwo hana peng tu hana peng tawo. Nya han jawa permah nya gawa durhaka walaupun kepada orang cik ke. Berbahaya. Menyatakan lagi tanya hanjut. Kan kali tapi dah pegah kan? Cerita tidak orang yang ampun dosa orang cik gara-gara agaknya taat kepada suami. Bedah seorang suami ikut bat orang isteri long kujak musafir tigalang kualung baik katren-tren kajak hal lain. Melikut terbiat suami tak kaya hai. Urang kadam ya bak urinang ya pegah hai kak hai ayah kasake di miyup. Pukul ya kak cita yang tiap Rasulullah jet long tren puhan. Ya tanya wa Nabi ya Rasulullah di urinang pegah lako hai bijak tahu tigalai walako. Nyo ayah haji kayu ide kasake jet tren ya Rasulullah. Ikut Nabi pegah ba urinangnya you turuti perintah suami. Agak nak tren. Tampokan mati hana jet tren. Tampok kali ketanom ya hanya tren. Sudah kepegah oleh Nabi pegah saat ba urinangnya dosa ayah haji kagak pampun oleh Allah Taala gara-gara haji taat kepada lakau. Jadi kan makna haji bungeh yang kau. Tema itu yang menocit baik gara-gara waktu tahu kedih bak tuan 3 ga kena ndutnya pupur moh handa biwole baik ci. Jadi kita baik dengan sebab tacok anak ganyan tapi putuh talo silaturahmi dengan keluarga baik. Ni pula katanya lintu-lintu baru keaman dah. Nya dah bedah bunga bu kaliah mentagu mengkut mangak-mangak tapi nya 2 bilion sagai.
Nyalihnya kalau kita mau berpindah kamar kita tu. Kalau kita mau je. Memang nak pergi apa kita balaka ke pergi tapi berpindah kamar kita aku suh hina enggak aku mak beram tu. Hang mutu lain ke hang enggak pergi balaka nya hang ke bancara. Hana. Cik ke kamar kita nya kukuk balaka. Hang nangke orang apa? Kukuk di balaka kamar. Nya mengati tu. Yang kejit nyan tayang mak tuan kepada melintai dua belian kai. Nyam nya tegadi nama nok kai ni tuh boh kalau watai tuh boh kecepit ba punggung we biak boh. Yang penting melintai pun apa pajo dia bungo. Jadi pengantin baru yang siat kai. Maka dijaga. Urang yang kena sajang dia berawet tebi-tebi ke bancara. Kah? Yang sangka ada pemada. Kaji inaile jamaah yang dirahmati Allah. Moga bermanfaat di atas pengajian kita malamnya. Jadi apapun yang kita sampaikan kalau memang tidak berkenan dengan jawaban yang sudah kita utarakan, maka kepada jamaah online semuanya boleh dipertanyakan kembali kepada guru-guru kita yang lainnya supaya bisa mendapatkan kepuasan daripada jawaban yang kita tanyakan. Wallahu a'lam bisawab wa ilal marji wal ma'ab. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.